A ʒiya na deei so ka tuma ka m bɔra. Di bɔrila m be sali maa ni ka kana ka n yɛli ni ti yɛli o chaŋ soli. N yɛli ni o wum n zaŋ ma kpɛna ka n ti bɔha. A di bɔrila a be sali maa ni, bɔ ka a yɛn niŋ o? Eh? Asha. N yila tiŋ shɛli ni kanna ti dari nɛma. To. Ka o daa kana ka biɛhigu ti kpe m mini o sunsuuni. Bimbo m bi wum a ni yɛli shɛm maa, labiya ka n wum. Ayi, labiya ka m bi wum ka boli kpe ka bo kpe yi sunsuuni. Biɛhigu, boli nyɛ biɛhigu. A yɛli ma yɛltɔɣa, boli nyɛ biɛhigu. A malila boo? A malila boo? Ka a nyɛ ŋun dini? Zaŋ a yɛli ti ma ni a ʒiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyini ŋun bo ʒi biɛɣu ka ka salima kaman boko lee ku yɛn nya a niŋgbuna ni. Boko lee ku yɛn lihi n-gbaagi a niŋgbuna ni ka niŋda kore bee ka biɛhigu ti kpɛri a mini o sunsuuni. Boko bɔra o bi nyami. Hali paɣa maŋa ban saɣi paɣaba eh n ni tooi yi zamani Salimani bi lihi nyɛba bɛ di ti yɛri ka nyini bɛ di ti yɛri ni nyini binshɛɣu ŋun ʒiya ŋɔ bɛ ka o yɛn niŋa ya ka o yɛn ʒiya kuli zaa yɛli chaŋ ni a ʒiri di ka tamaha kpe o mini o sunsuuni a mini ŋuni a mini ŋuni a bi zaŋ a ʒiri yili ŋɔ di chɛ ka a nini sabi. Hali o ni daa kana o daa yɛli ma ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre. Ka o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa maŋa ka o yɛri maa o, ka paɣa daɣiri kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ maa. Ni o na ʒini niŋ paɣa kɔre, paɣa shɛba ban saɣi paɣaba ban ni tooi yi niriba ni ka taba zahim kamani nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ ka ka ka. A nyɛla kpaŋ maŋ shɛm ŋɔ a zuɣu ka n lahi bɛ maa. A baŋ ya ka shee mini tahali a yurilim chɛ ka n labi bɛ maa. A baŋ ya a mi nɛma maa daŋ paɣa yiŋ bee doo paɣa yiŋ na bi mi domi a yurilim ni ku gbaagi hankali. Din paai. A yɛli shɛli shɛm bini ka ka di ŋmanila a jina shɛla wula eh? Shɛli. Nadia, wumma ti ka yɛla Naawuni zuɣu n suhu n gbaaga ka mi ni suhu ni gbaaga ti saha shɛli maa ka doo ni ku nyɛ paɣa bee kamani ni ni ku chaŋ ti chirigi bia ka o viɛli ka o bɔri zuɣu ka lala man sa pun yɛla Nadia wumma Nadia yɛtɔɣa shɛli ka n bɔri ni n yɛla tum din nyɛ a hali zuɣu n kɔbi tuɣa kuŋ la naba ayi zanibu ka di nyɛla ka shɛli n ku bɔri ni a chaŋ ti zaŋ ti maŋ ti taba Nadia a baŋ la m bi paɣa kamani paɣasarili so bee bi so ni ku yɛn chaŋ ti chirigi suli zuɣu Amaa nyini nyɛla man daamiliya paɣa, a pun mi din nyɛ shɛm, domin sapun yɛla di fiila, sɔŋ ka lahi labiri teera. N ku tooi niŋ lala. Nadia. M bi Salima, a mi ni a ni sa yɛli ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, di zuɣu n-chɛ ka n ti tooi kana a sani hali nti tooi ʒi a bindɔhi zuɣu maa. N ku tooi niŋ a ni buɣisiri ma yɛtɔɣa shɛli maa. Nadia. Man mini Naawuni daalikauli nyamiya din pa n-daamiriya yi tana. M bi tɛhi ni ni saha kam mini so niŋ lala. Ma a yɛn ku do so maa n-nyɛ ma. Bee man maŋ gba bi chɛ ka a baŋ ni man ŋɔ ʒi o, man gba na ʒi niŋ lala bini hali ka lo ma ŋɔ alikauli ya di pa bi so man ni ti niŋ a mi yɛn ku saɣi zaŋ lala bini m-miri paɣa. N gba alikauli n-nyɛ li, yɛn pala ŋun yɛn zaŋ ma ŋɔ ti paɣa, faashee nti nyɛ paɣ so ni yɛn niŋ amiliya. A mi, mamila zaa mi ni n yurilim ma nyɛla ti ni yɛn buɣisi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, dom din yɛn chɛ ka m bahi yɛda ni kaman m mali paɣa kaman nyini. Eh, paɣ suhu, Nadia. Nadia, o ma, chɛ ka nyɛla ka nyɛma amiliya suhu zuɣu ka m bɔra maa. Eh, amiliya suhu zuɣu ka m bɔra maa. A yi mamila ni yɛn tum tuun shɛli, chɛfurinim ka ti ni yɛn ku. Naawuni zaŋ chɛfuri kaɣi maa gba ka chɛfuri bihi. A baŋ ya? Di zuɣu saɣi ti ma ni ka m bahi yɛda, eh, ka kuli ti niŋ ashili labina, ka ti ku zaŋ amiliya maa tuhi. A baŋ ya? Hali man ni niŋ pa puli zuɣu maa, Naawuni zuɣu ka n yɛri maa, daliri m-bala maa, a na ti pahi zuɣu. A baŋ ya? Di kul lahi lahi ma. Nadia. Nadia. Naawuni zuɣu a ni nyɛ dakoli buɣim ni ka a be ŋɔ. Nadia. Nadia. Wula. Paɣa Paɣa so, di kpuɣi ka ti ni niŋ yɛtɔɣ shɛli maa ka di ŋmani kaman m bol a la yoli. Maa pun yɛli alikauli shɛli ni lɔha. Dimbɔŋɔ wuhirimi ni kaman a shiri yuri ma kaman man gba ni yuri a shɛm. A nya yi zuŋɔ bihi, man karim ya mi nti siɣisi kam yi ni tooi nam kam ŋma ʒiri. Nyama, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa, eh, bihi pun niŋ din garili m-pahi niriba. Man karim yi zuŋɔ bihi pam, a ni ʒi shɛli a ni ŋma maa kaman sani. A wumya bee o? A ti na ʒiri Naawuni ŋun zuɣu wato zuɣu yi zaŋ Naawuni leegi bini n pɔro so yi kpalansi ni ni Naawuni zuɣu Naawuni ŋun zuɣu ʒiya ka Ayi ka taha kpɛ maa ka taha kpɛ sunsuuni to di maa di nyɛla a baŋ ni ni o di n tiɣi ka di nyɛla liɣiri zuɣu ka a kana kpuɣi liɣiri maa zaŋ chaŋ ti je puli maa kpuɣi maa. Aka so. Ah. Nyama. Amin ma. Amin ma. Ma ka so. To chibisi yili bɛ nimaani chema bin gbuba. Ku chaŋ nyɔhi naa bɔra chibisi yili yaa. Eh? Bin gbuba ka ni yiɣi ŋɔ. Isima. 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 Eh, Hassana, kpuɣim o baaji maa zaŋ yi ti labi. Ka chɛ ka o chaŋ. A ninvuɣ yi ti lan nɔna yili ŋɔ, eh, n yi bi chɛ ka baa dim chaŋ. Chaŋ chaŋ! N kuhi ŋɔ, n ku n kuhi lala kana ni a ti ŋma ʒiri pam. N bia ku nyam di yoli yɛltɔɣa, o ka o yira n-ʒeya ŋɔ. Chaŋ! N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Chaŋ soli ka ku naai ka n da binshɛɣu shiri maa na ka a ti di ka gba zaŋ yɛltɔɣa shɛli n-bi zaŋ ti ba don ma ni yino lahi kɔŋ so shɛli ni kani gaaya ni. To, chaɣ nyaɣ, chaɣ nyaɣ. Kawula, ka jarin salam insha kam cham di di ni ma paana na alaafee ai ma maa lɛbigi ya yooi kawula kan yɛra yɛltɔɣa maa ka di ŋmanila a baɣa kan wula shɛli n niŋ an chaŋ maa binshaɣu n niŋdi polo Ma force machine ba tun ti ka ba shɛli. Eh binshaɣu niŋ. Binshaɣu niŋ wala niŋ. Ka niŋ polo maa ma yiŋ. Wala niŋ. Ma. Sokam na yiŋ ka ko. Na kan kuro di zuɣu wula. Bipuɣimbila yi kpɛna kan kuro di ni lala. N wuhira biɛhigu amaa m bi yɛla yaa chaŋ ti kpahi a yaa yoona n-ti niŋ n yiŋa ka lala ka n yɛra maa. Maa m di tabili saha ŋɔ a di tabili n gba ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa n yi pa bipala ka ni tooi pii n suhu bɔri so. M bi ka tanaari piigi a suhu ni bɔri so di zuɣu ka n zaŋdi bihi maa na yaa lihibu puuni m piigi To a a ni zaŋdi shɛba na maa n suhu bi gbaai ba n suhu ni gbaai so n kana ti bɔhi yɛla ka a karo. Man ni bi yu so. Eh eh, n bi bɔri ni yɛla shɛm, n ni bɔri ni yɛla shɛm nyɛmi a yurilim shɛli a ni mali tiri ma maa, ka di bɔri ni mira biɛhigu ni chaŋ tooni ka nyaɣisim be ti sunsuuni maa. Ŋun yɛn kpaŋsi nyaɣisim maa n-chana ka a kar o maa. Bee ŋun yɛn bahi a yoli salima? Ŋun yɛn bahi a yoli m-bala, ka paɣa kam n-tu ni a chaŋ ti zaŋ na. Din malila din tu ni a kpe paɣ shɛba yɛla ni. Kaman ni zaŋdi bi shɛba na maa, n zɔnim maa bihi maa, a bi nya ba? Ma, m ba ni daa yɛn bɔhi n kani, amaa n dihi tab ni paɣiba daa zooya, amaa nyin daa gahim o suhu ni daa lu paɣ shɛb ni. To lala n-nyɛ ka lala bipuɣimbila maa gahim zaŋ ti ma. N daa lumi zahim ti a ba ka gahim ba. Kaman bipuɣimbila ni lu n-zahim ti ma shɛm, ka m gba chaŋ ti gahim o maa. Chɛli o ni yi tin shɛli na, chɛli o ni yi neen shɛŋa, dinnim zaa nyin ŋun shɛŋa ti pahi neeg o, ka o viɛli niŋ N ku neeg o, Salima, n ku neeg o. To n ku neeg o zuŋɔ, n ku neeg o biɛɣu. Ka ŋun ka m bɔri ni a zaŋ o, o bi yɛn kpɛla yili ŋɔ. O bi yɛn kpɛla ya? Yili ŋɔ. M ba yɛm. N ku deeg o yili ŋɔ. Lala ka n yɛra maa, di pɔra di nyɛ a yab yiŋa, n ku deeg o. Ma, ma, di taɣi yɛltɔɣa because a yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, m bi tɛhi ni di pahigi a suhu ni because bia maa nyɛla bia so man ni dihi tabili ni ŋun yɛn lɛbi n daami yɛli paɣa. M mi ku tooi niŋ amiliya ka zaŋ o taɣi luɣ shɛli polo pahi la zaŋ o na ti taɣi luɣ shɛli polo a ni beni ka o tooi kpaŋsi kaman ŋun ʒi o nini daa jɛra. Salman di yɛli ma lala wula? Salman di yɛli ma lala yaa m bi bɔr o, m bi bɔr o zuŋɔ m bi bɔr o biɛɣu ni wula? Nyin bi nya n chaŋ ti zaŋ so na ŋun ka ba ka ka ma ka ka so boola ni bia ka a ti yɛn chaŋ ti kpuɣi na n ti zaŋ niŋ ma n yiŋa. Man dɛdɛ bala maa ŋuni ŋun ka so ka Naawuni mi niŋ ma yiko lana nyini n chɛ ka o nyɛ so ka man ni diri tabili ka saɣi ti ni ni lib o ba ka lib o ma. Salman. Salima n di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Salima n di kpahiri a nyɔɣu niŋdi ma. Ma. Shɛli. Chaŋ ti bo shee n zaŋ o baŋ a yɛn zaŋ o kpe shɛli. Salima n di niŋ nyan sabilim. Di niŋ nyan sabilim. Di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. Ŋɔ maa yɛltɔɣa ka n yɛra maa n suhu na bi yiɣisi. Di chɛ ka n suhu yiɣisi bahi a zuɣu. A yi bɔri Naawuni nyaɣisim. Salima! Salima! Ka yi ka n yɛri ma yi ka a ti. nya. Gafara. Tubu jɛrim bala. Bɔhi gbaamba shɛm maa. Gafara. Gafara. N zahi bi yɛmi ti baaba o. Gafara, gafara. Ko ka di gɔn ka kan ti gbaagi o la. Gafara, oh. Gafara mi nyɛla ka bi la ka bi gbaari nira. N yɛli ka yɛli gafara gafara. Sorry, sorry, sorry. Ah, I'm your sister, so it's a one. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Ma! Fedi ta ni sa mama bo. Eh? Yɛtɔɣa bɔ a bɔhi shɛm maa. Enemy of progress. Pun Naawuni maa mi wata kafara. What? Man pun Naawuni bi zɔrita dimo. Bia ŋɔ ni ku tooi naai ninsalinima biɛhigu Naawuni bɔhim ma. Wai! Ka o ma baani. So bi shiri ka o zaŋ ŋɔ beni. La ilaha illallah. M pun na ni saɣi kpe kpe ŋɔ yɛla shee je. O ya ʒiya. Nyama ku so yɛn suɣili o. Naawuni suɣu zaŋ ma hankali sɔŋ tiŋgbani ni. Maa maa ni ka nya. Na mi ma ni wata ti ti ŋɔ maa ŋuna ma mi ba ku tooi kpe m pun Naawuni. Salman, Yes. yiɣisi kpe. Yɛm duu. Yɛm. Yiɣisi maa m-ba. Ma mari tumi yaa yo. Naawuni zuɣu maa ni be shɛm ŋɔ maa mani maa wata ku kpe m pun Naawuni. Eh, n wum ya kpɛma, kpɛma. Yɛm duu. Yɛm. So ma ŋuna ka mo ko ti ko zɛ shɛm ka ŋun daa yo. Naawuni ni lɛbigi ninsal so maa. Salman. Salman paai. O kpɛma. N kanna kpɛma ni kana ka ti. I'm not sure. Eh, n kanna kpɛma. Ni ya ku yɛn dila a nyaaŋa. A ni na yaa yi kpɛ o. Na ti ti maa bi nyɛla daŋ yɛl shɛli. N daa bɛ ya sana yɛn doli zaŋla nɛma la tali ma. To din ka o zaŋ tali na ka sa yɛlima yuŋ maa. Ka n chaŋ ti chɛ ka yɛli bɔmbɔŋɔ moto kiya zaŋ kulisi ka yɛn doli na yɛ sɔŋ ti bahi n bi nya ka yɛli ku bili zani zuɣu ka chaŋ kuli naba zaya zuɣusaa yi bi dolisi ha nya nya o o ni je nɛma maa shɛm maa mi o hali. Zanima man di pun bɔri a mi garima zanima Naawuni n yu man ka a kana paai ma maa ni yɛli ni n bɔri a mi ka a di a mi naba ʒe zuɣusaa maa ka ka so ka yɛtɔɣ shɛli di a yiŋ di Nadia bee Nadia bee Wumpini ka yi booni o? Wumpini, Wumpini. Oi, Wumpini paɣa dɛdɛ. Oi, Naawuni, Naawuni na tiri daadama nam pini. N ti ku zaŋ bia ŋɔ tima ka di be ka bia maa mani kuli ŋɔ duɣu la. O tuuni kam nyɛla n so ni bɔri tuun shɛli. Oi! N wa tam kom ka yɛ n dolisi na. Chɛla, chɛla, foma. Daadaa Muniba. A ni yɛri ka n kuli fo ka lihiri a maa, shɛli n-nyɛ biɛrim shɛli din dariti n suhi. Daadaa Munira, a mali alaafee? Man ni lihiri ma, m bi tɛhi ni a mali alaafee. N shɛdɔri yɛri ma lala, n ka alaafee ka m mali bo. Ai, m mali alaafee. Ka yi mali alaafee, yɛtɔɣ shɛŋa man ni yɛra ŋɔ maa, di daa mali suhusaɣiŋgu zaŋ ti a, Daadaa Munira. Ka daa a tɛhi ni bia ŋɔ maa Ka a yi daa ni zaŋ o ti puu maa, to a yi bi mi, to zuŋɔ ka n yɛn nya ka a baŋ ni a mini a nyintaa miri n-yɔŋ ma. Inna lillahi wa inna lillahi raji'un. Wai, n zo. Oh, wai. To a yi bi mi, to nyin baŋ ma. Daadaa mi nira ka di nyɛla o tumdi tuma pam, o lɛbiri pam, o niŋdi ŋ-ŋɔ, o ni lɛbiri ka tumdi tuma shɛm laa ka o lɛbiri gari o zuɣu gba. To a yi bi mi, man sa mi tɛli a maa. Biɛrim shɛli din mali ma ka m mali li ŋuhira, man daa dua m-pali ka a kamaana, man di ni yɛn kala yiŋ na, man di ni yɛn kala yiŋ na di zuɣu ka a ti ku mali li daadaa mi nira. Shɛto. Yi ŋɔ zaa n-gbibi li, yi ŋɔ zaa n-gbibi li. Ka so ka ma mini a mi li mi ka bi garigi ma maa. Bɛ mi a san zo ka a ku wum yɛtɔɣa ŋɔ ka ku tooi pii li tɔɣisi maa. Ai! Nyin ni be biɛr shɛli dundɔŋ maa ni maa, nir ni tooi yɛl a yɛtɔɣa. M bi yuri mi, di galimila gom yaɣa ka n ti yihi li yɛl a maa. Di galimila gom yaɣa ka n ti yihi li yɛl a maa. Dama m mi ni nyɛ ŋuna, a haŋkali di fami. Doo maa jɛrigi a mi zaa, binshɛɣu nyin bi lan mi. Di zuɣu n yi yihi yɛl a yaa, ka a lee mi a sochandi ni nyɛ shɛli ka chana ma di so. Ka fiɛɣu yɛn kuma. N be jɛnda. Oh. Wai, daa daa mu mira. Wa n zo. Di ŋuna maa ku kpimi bɛ dundɔŋ maa ni maa. Doo yi shiri ku niŋ a ŋɔ, ma kpimi kpali ma maa. Ei ai, nyɛma daa daa mu nira, di yaa kumsi mani kai ai. Amaa di pa taali, a neei ma maa. Man yɛla mi a koli ma maa. Ma mu nira, a neei ma mi dundɔŋ maa ni maa. N yi di pom ni yɛlli ŋɔ, di naa ku nya niriba ayi n-siɣi, di naa ku kuriya gba ba tiya ni di ti ʒi n-zaya. To, to a yi bi mi ni bɛ kaɣisila sima m-pa siŋgbindi zuɣu, to nyin baŋ ma, a yi kurigi simpaɣiri, a ni nya siŋgbindi gbinni. Ooi! N zo. Biɛrim maa yaɣiya. Ooi! N ŋɔ ka m be jɛnda niŋ maa. Ooi! To amaa di pa taali. Di pa taali. Binshɛɣu kam bi zan ma. Ka mini bia ŋɔ ni doori gari yinga zuɣu ŋɔ. Ai! Wai! Man kpimi maa! Man kpi! yɛn chɛri ŋɔ. Bɔŋ na yaa ku yɛla li. Ashe dini ku chaɣi chɛri ka yooni n doli ba yuuna ka mi lan viɛlim. Lala ka ti yɛli chaɣi chɛra ka a mi maa. Ka ma yirila bɔŋ la a naan ku yɛla. Alaafee pam m-bala. Aʒira shida n-daa yɛli ma ni o kpeen so yɛltɔɣa ka yɛli ma o viɛli bia ni daa ka alaafee ŋun gba ni kpili n-kpihi n-daa kuli na ka di ʒiri o luɣa ni ka bɛ daa zaŋ o chaŋ lala kpɛm maa sani. Naawuni yi bɔri maa ni o ku niŋ niŋ bɛ nyɛla soochi. Ka o daa yɛli ma ni n yɛli chɛ ka o chaŋ ti lihi sani maa gba. Kpɛma. Dagban doo. Dagban ni. To. To, di viɛla. Di ti niŋ ka yɛlli ŋɔ paai daadam. Buɣisibu kam ka a niŋ maa buɣisirimi ka chɛ man naa ya ni ti na niŋ suɣulo ti amaa ka daa yi pun boli o mini bala. O yɛn ni o o yɛn ni sɔhi maa o mini o ni sa nyɛ tiba ni o yɛl o nuu kana. O kana o mi kana o wuhi o kpɛ ka o kana. Ŋun bala gari maa di bi kpari. Afara ya. Eh, aku shinya shinya. Kuli ya. Ka. Jiya shinya jiya. Jinma jinma jinma. Yinwa bɛ wula. Na. Dawa. Na. Na soli. Na. Na. Eh, dina ma, dina ma. Dina ma. Eh, ne ce ce ni mu hakke nan mu. Nyura. Ka. Ala ta zama bin yɛrɛ na. Eh, ku ce ya. Oi. Ka. Ka ta bara da. Abun don ko don ko. N wa ka di niŋ Kausa gon yɛrili ka di ŋmanila din ku mali yaa yaɣi maa ni nyɛ ŋɔ ŋuna zu gaŋ ka ni ku yɛn zaŋla ti tibo ka yi chaŋ ti vaai na shɛm maa man mi dee yi ku lo n-loomi gabisi zaŋ sɔŋ ba. A ka yi gbihim maa. Ya o daa nyɛla ŋun daa ku su yili ŋɔ daabilim o ku lahi chaŋ soli din ku niŋdi o ku ʒiya bia maa yuli bia maa bia maa n-kuli nyɛli din be o din be o Ai ŋɔ ŋɔ ku kparim bala. Ku kparim bala. Yi ku yɛli yi ku yɛli ŋɔ maa ku ka ni ku yɛn ʒina. Ŋɔ niŋ din zaa ka bi saɣi ni ʒili na. Ŋɔ yɛtɔɣa yɛtɔɣa bihi m-bala. Eh, ku chɛ man bi tibiri zimsim ni kpɛ ka ŋɔ ku yɛn tibi ka yi sila ŋɔ Salman! Salman! Tishinki. Salman! Tishinki. Tishinma. Yaga. Taji! Chamiya! Salman. Chamiya! Taji! Bɔɣa niŋ shɛm maa. Voli bala Salima abba. Abba o yɛn tiba mi o yɛn faami bahi voli bala. Bojinsi! Bojinsi! Abba Salima bɔɣa niŋ shɛm maa. N yɛra n dili gba ku kuli ya n bolo ha. N yɛm dali bolo ka o labina. N na tipi. Niŋ suɣulo la. Oy Salman. Cha cha cha. Na zi taali ku yɛli ko ku bari na yɛlima ku ma ma ni to ku ma ni ka yɛli to ku yɛli ma na diya o taali o taali ni Salima cɛ yɛlima ka ja n'o yɛlima a yɛli o taali. Nyama! Kpaŋ ma ka. Bia! O kpa yɛlli o kpa yɛlli a ʒi kpa yo nyi ka daa bi kpa yɛlli. Vai ni ma tu! Nyɛgi ya vai! Nyɛgi ya vai! Ŋun na mi ba mi ka zuɣu ŋun soya! Ŋun na mi ba mi ka zuɣu ŋun yɛ soya! Nadia ŋun na ni kura yi ŋɔ! Nadia! Ni mi yɔ yi ŋɔ! Wai! Nadia! Wai! Ka ka bumbu wala ka tɛ. N nim Salima n bila mi ai. A na bɔhiri ma shɛm wula ka yɛn niŋ. Yɛla! Yɛla! Daa ni ŋun kuli bɛ ti tuma daa ti! Yɛla! Yɛla! Nduma changalana Nikati jamda Zomti nambogo Bangsam titi lamba Yulema wamtini Wande wana Lamba kalansizo Zomti nambogo Bangsam titi lamba. O bi kana ŋun tum o yina ti kolli m-mili li. A chɛ ni o se kani ŋun mili wula? Ai, o niŋ lala. O diri. M ba jɛnda, o duuma ni puhi tum shɛli m-bala. Gbubi ka di kpɛma, nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒini di wahala ka di ti bahi yi dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla, ka a samliya. Nira. Sitɔba ka bɛ tooi deei yɛla. Ka zaŋla ŋun pini n-chaŋ Alhaji Yankɔ sani ti yɛl o yɛn bɔrila moto saɣisirili tobila ni nti o pini. O lahi chaŋ daa n-zaŋ chaŋ ti deei n-da shɛli. Yi lahi niŋ o ka timsi n-zaŋ ka tim o, o zaŋ li guui chaŋ a ka kana. O sayiya ni o nya shɛli zaa maa ka di ti deei n-nya. Din ka yɛn chaŋ ti deei n-nya, di niŋ ka di lu bee zaŋ li Eeh a ni o ni ʒiya shɛm ŋuna ka o lahi o ku yi kpe gba ni o chaŋ hali ti du palli kpe loori chaŋ daa fitina n-nyɛ li ka o dii kpuɣi moto maa kpe chaŋ daa ti da ʒɛri kura di taali nyɛ dini ehe di zuɣu chaŋ ka kana eeh. Ma Munira, a bi niŋ ka di viɛli dunia ŋɔ, ka paali ti ni o be shɛm m-bɔŋɔ. Ka daala din niŋ ka di nyɛ so bia zuɣu maa bee? Ka biɛni di sa nya maŋmaŋ dini dunia ŋɔ, wula ka a yɛn niŋ? Alaikum limi bee? Nyini ka ti suhuri dunia, ka ti jɛmda. Wambili! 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 Kamna! Kula ka a tɔri a saɣim maa shɛm maa. A saɣim maa tɔbu maa di ka nini. Din ŋun ŋuna a ni labila ŋmana o Labimi ŋmana maa puuni. Wula di yɛn nyaŋa m-maa ka di yɛn nyaŋa yi chaŋ ti kpuɣi a baaji ha ha a ku tooi kpuɣi a baaji maa yɛma mi ni a ka so a ni yɛn ni a ka so maa ka n nyɛ yaa tum sɔŋ ma a tummi ka n kpa Naawuni zuɣu ka a mi ti pa ni yɛn gbubi so Naawuni zuɣu di zuɣu cham ti kpuɣi cham ti kpuɣi a baaji a loba baaji maa din ka a di pun zaŋla ti baɣali maa labi ti kpuɣi. Ayi, man bi bɔri balima, n chɛ balima chaŋ ti kpaɣi a. Ka n chaŋ ti kpaɣi a bini, chɛ balima. Man bɛ deei balima ka di kpaɣi a. Kamina ti kpaɣi a baaji. Ka kpuɣi maa. Kamina ti kpuɣi. Ka kpuɣi maa. Man bɛ n deei balima maa yɛmi mi ni a ka so ka yɛn gbubi Naawuni zuɣu ka a mi kana ti kɔŋ tuma maa tumbu di zuɣu a loba baaji maa ni ka a di pun zaŋ baɣali chani ti kpuɣi a bini kpɛm. Yi si zani zuɣusaa. Ismail, isi chani ti kpuɣi. N ku tooi dɔni kpe ka bi doli soli n ni tom pɔri gba. N chaŋ tooni ti nya niriba. N suhura ka biɛhigu shee ka bɛ mi ni yɛn doli luɣ shɛli. Di zuɣu ka n zaŋ m maŋ na ni n ti sɔŋ kpe ŋɔ. Bɔri ni a guli ma ka n chaŋ kpe ni alaafee n salan yiɣisi ni alaafee. Hey. Hey. Masala. Vamos. Ya, ya. Ya, ya. Eh? Yaŋ ka ti ka ti doya la yin bi suŋ. Eh? Boya mosa. Ka ni yɛn bɛ luɣ shɛli. A ka yɛn bɛ shɛli. Ka tiŋbia mi yaa bɔri yili kɔŋda. Wayo. Ka yɛn be sambani ŋɔ ni. Yiɣisima, yiɣisim ka gbaai. Yiɣisi ka ti kpɛri duu ŋɔ ka a ti doli. Yiɣisima ka a sayi ya. Yiɣisima, yɛtɔɣ shɛli kani. A ba yiŋ ka a ku paai maa na, Maawuni. Wayo! Ooi! Daadamanim. Come. Oh. Oh, whoa. Kpɛma kpɛma yɛtɔɣa shɛli kani bi suŋ aba kpɛma di zuɣu dabiɛm kpɛma da ida oi Bia maŋ ka juri di o. A bi mi ni ti niŋ fɔŋ ŋɔ ni ŋuna duusi mini kuli tahi dabili ka di nyɛla tahaya ka ti bɔri tɔri maa ka ku tooi kaw kaw o jini jini o aba nyin bi suŋ ŋɔ o A yuli? Ka a ti kana ni a ti doli duu n-nyaɣi o ni? Wula? Wula ka a bi kuli ya? N-ti be yiŋ tumdi tuma pahi so sani. To. Zaawuni ŋɔ maa ka o karina ka n chaŋ ti ya ti sama m bi lahi nya li ŋɔ. La ilaha illallah. N yi yɛn doli kpɛŋ maa ka biɛɣu sani ka n chaŋ ti puhi o. A ni yɛn doli shɛli ŋɔ ŋɔ buɣim ni ka a lu maa a mi duɣili yi lura ni o da galisi a mi bi niŋ ba shɛm. Naawuni yuli a ni o da galisi na buɣim pali kpe. Gom maya n ka wa. Ba tuli ba ka wuti. Ti kpɛm wula. A don kpɛ wula. Eh? Gari ma gari ka ti kpɛ duu gari. Ka chɛ ka ti kpɛ. Binshɛɣu ka. A shɛm chaŋ ŋɔ. Ban piɛ a la ti suhu ka a ti doli maa. Eh? Ayi ka ti doli. Ne wula? Nyini. Yaɣa chɛŋ. Tanga, ti ka a ti Kam na nyɛ. Nyɛ. Abu a chɛ ka yi ti yaɣi ya a bɛ ka fo waa dabi n ti ku kpira hali paɣa yɛn tooi ka So bia ba kparili. A bɛ ŋmɛ. Gama ga. Karimba n yaa yo. Nyini. A bɛ nyɛ bi karimba ka ma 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 taa dun do so na wuli ma taa dun do so ka eh do so ka ku nyɛ do sambani ga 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 oh subhanallah Yini hey Ninkuri yoli nyɛ a ka a barika. Ŋuni? A ka a barika. Ŋuni ka a barika? Mani? Nyini. Ka a ka a barika gari lala. Ai bi zɔri na bɔɣa bi lan zɔri Naawuni. Cho! Yi ŋuni ka a barika? Nyini nyini nyini. A lala zuɣu ka a gberi sambani maa. Ɛɛ di zuɣu wula di zuɣu wula. Ni bullshit a. So ni bɔri naa shɛm maa. Na sure ka a yɛli ma. Ni bɔri naa shɛm. Okay. Ka a so nyɛ. So n zuɣu. Ka diri n tiri. So n yɛli. Ka n chaŋ bullshit a. Yɛma a bɛ. Ma daa di ka bɔra. O ko hali ni ba ma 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 o ko ko ma. Ka a yi ma. Naawuni ku niŋ o bela tuuli ni chaŋ Aʒilahari, ka n ni pun yɛli maa zuɣu a ku kpahirila suɣili ti zaa ha bia m-bala. Aba, ba ka lala nya, ti zaa n-tuhiri lala tɔbu maa. Hali m maŋmaŋ mini o ka alaafee. Hali bia maa gba, o maŋmaŋ ni daa kuli nya din kana shɛm o baŋya ni o kala alaafee ka n yɛri lala maa. Ti di daa muɣisi ma ma halli ka n Aba, ka n kɔŋ kom. Ti zaa ha bia m-bala. Ɛhɛ, garima. To, garima. Aʒia. Oi, amaraba. Ngoya. Ngoya. Ka chi kpamiya. Na, ka yɛn maa bɛ alaafee. Wula ka yi ʒiya shɛm maa ni kpɛla maa suhu saɣim ya pam. Ai, yɛli gaŋ maa ka ti ku gbubi ma. Ma ŋuli ŋɔ pala sɔɣisimi maa mi yɛtɔɣ shɛli din beni. Yɛtɔɣ yiŋga maa ka ti mali wolisiri maa. O maa bi ni kana gba n-kpe o sani, o na bi yina. Saa bi be o sani ka pɔŋ ka o maa bi kana ti kpe m-be o sani n-ʒiya. Aʒiya. Wula ka ti kpahiri yɛla? Aʒiya. Shee na ti tam la naa. Garima. Ka puhi maa ʒiya din o yɛn ni zaŋ o paai bakɔi diba shɛŋa bi puhi. Hey, Salman leela born again bee wula ka church nim booni maa ti pa nyɛ Salman tina. Oi, mali ʒini. Ti daa malila yɛlli maa diɛmda ka ti pa yɛli diɛmda dini n-nyɛ dini ninsal suhu ni yura tɛha m bi tɛhi ni so ni tooi vuugi o ka chɛ a ka lahi nya din tu ni o nya shɛm. Naawuni mi yɛli ti la Kur'aani puuni ni di zooya pam ka a je binshɛɣu ka di ti nyɛ aliheri zaŋ ti a, ka zooi pam ka a bɔri binshɛɣu ka di ti nyɛ zaɣ biɛɣu zaŋ ti a. Di zuɣu ti ni ni daa bɔri binshɛɣu pam maa, din tooi niŋ ka di pala zaɣ viɛlli zaŋ ti ti. Ti mi ni je binshɛɣu ŋɔ maa, Din tooi ti niŋ ka di nyɛla din nyɛ anfaani bini. Di zuɣu musulinsi mi puuni yurilim pahila amiliya daantalisi puuni. A ku tooi niŋ amiliya m-pa jɛlinsi zuɣu naɣila yurilim zuɣu. Ka afanim mini ninkura saɣisiri ti ni lala daantalili maa nyɛla zaɣ kpeeni amiliya ʒii puuni. E Kaman ni yɛri maa, amiliya ni yi ŋme n-tam yurilim zuɣu, to lala amiliya maa di kariya ka din chaŋ din daŋ. Di zuɣu ni kpe Salmaan sani n-kpahi ya ka o yurilim chaŋmi ti dali Nadia bee Wumpini ŋuni n-yɛ Nadia maa. Di zuɣu man ni zaŋ o kpɛna ŋɔ n-kamina ni n-ti suhi yinim haʒiya niriba ayi ŋɔ maa ka yi yɛli n tizɔpaɣa, A yuri bini, bini maa ni yuri binshɛɣu a yurila di gba. Di zuɣu din dee ʒi nyɛla o yurilim bela Salimani zuɣu, to ŋun chaɣi ti yim bo naa die shee Salimani gba yuri m-bala. Di zuɣu ka o leegi ŋun Hajiya gba yuri. Di zuɣu ka n zaŋ o kpɛna maa. Di zuɣu man zaŋ o mi kpɛna ti yim bo o shee. A ku yɛli maa, maa ʒiya gba wumda. Ninsal n-ku tooi dɔɣi bia ka ti bɔri ni o bahi yoli. Di mi ni kanna shɛm ŋɔ maa, ti zaa bɔrila o toon tibu. Ti zaa zaŋ ti bihi na ka o yɛli ni aai, di ni ti kanna shɛm maa, ti bi lan bɔri li. Di zuɣu a ʒiya gba doole nyɛli ni o saɣi ti a ni bɔri shɛm maa. A ni boli bia maa yuli maa ka din ka o nya alaafee ŋɔ. Di kɔŋko di nyɛla suhupiɛlli zaŋ ti ti. Di zuɣu di ka din kuli niŋ shɛm pahi la o a ʒiya shee a ku saɣimi. N bia ni yɛli shɛli maa yuli n di ninni. Mara zuɣu kaman pun bɔhi a wula ka ti yɛn gbaagi shee ti siɣi o suhuyubu maa ti o. A ni zuŋɔ bɛ bi lahi bɔri paɣa tiri doo. Salman, Salman, kila ka n bɔra. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Salman, ka daa bom ni a yɛli ni zuŋɔ ti yi zaŋ ni a diɛna ti niŋ amiliya taha, a suhuyubu maa m-bala. Zali, bom ni a diɛ shee ti ma. A ni ku yɛli ŋɔ, Naawuni yi ku niŋ niŋ ni yɛli maa saha saha volli na bo shee. Nyɛ bom o shee n-zali zaŋ bia maa na. O daa yɛli ma ni o karigi o mi kam ma. Zaŋ bia maa na, n ni zaŋ o mini salima n-zaɣi ka bɛ leei din bihi. Dama n yi pilim, n yɛn kɔŋla salima, o mi kɔŋko n-nyɛ ma. M mi bi bɔri ni n kɔŋ o, dama m bi lihiri so puhi o zuɣu. N zali bom ni a deei shee. Naawuni gaafara, tom bo shee. Di pa taali, cham ka yi ti bo o shee. Chɛ ka a suhu doya. Cham ti zaŋ bia maa ti yi taɣimi di bahi. Chama, n yɛda be a zuɣu, cham ka yi ti bo bia maa shee. Ka mira. Niŋ balim. Ai. Bye. Dagbamba ni yɛri maa daadam ŋɔ so n-nyɛ o lima. Nyam salima a ni ti niŋdi niŋdi shɛli. Naa ni chaɣi bi nya bia maa ka ti zaa nya gom duu. Naa. Aʒilahiri, m paɣiya pam ni n zani n nyaaŋa ti paai paari shɛli ŋɔ. Zuŋɔ yi leela m mabihi, yi lan pala n zuɣusimnima. Di zuɣu m paɣi Naawuni, Naawuni chɛli ti zaaha niŋgbunni ni aʒiɛm. Naawuni chɛli ti ti pam, m paɣiya. M bɔri ni m bɔh a yɛtɔɣ shɛli a ni sa tum maa, a ni kali tuma sabana. A ti yɛli ma, Iin, a ni kali tuma sabana. Bee bɔ ka a niŋ lala? Dimbala ni sa yi maa, bia maa m-pooi shee yi. Yi ŋun bi nya ni bi gili luɣ shɛli m-booi yi. Yaɣa bɔro chana. Ni zaŋ o kulisi na. Alahichi Naawuni zuɣu suhu maa zuɣu suŋ. Suhu maa zuɣu suŋ. Di chɛ ka nyɛvuya yi yili ŋɔ. Di chɛ ka nyɛvuya ka di yi yili ŋɔ. Oo, ɛɛn, chia, wai, hmm, alahichi a tɛhi ni ti ni ʒiya ti ni kpe ti ni ka kurigili maa ti bi mila paɣa paɣa ŋun bina ni kpari shɛli. Yaa di kpari. Di kparila mɔɣu duli. M ba maa saɣim ku lahi baŋ ma. Saɣim yaɣisiya piɛɣili ka nya n chɛbisi ma nyabu. Bɛ yɛma, ka a zaŋ baŋ ma. Bɛ zaŋ binshɛɣu baŋ a. Oo, ashee a niŋ ba la lala. Ka n du ti ni man do duu, ni ma man ni paɣa n-do duu. Alaji, ka a yi sambana ni n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda, n-gabisiri ginda. Pɔi a ni kani n-ni tooi gari a yaa kpe ŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. Alaji, ka a ni zaŋ niŋ lala nti zaŋ duu ŋɔ ti wa, ka kana nti ʒiya n-nyaɣi tab ŋun noo n-nyɛ ninvuɣ maŋli, ka o puuni ŋun chaŋ ti zaŋ puuni a na. Pɔi, eei! Hey, ya baŋ ninsal yɛn baŋ ya di to. O nina ka na ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa zaa, nyin shiri ku dimi tabili ni bia maa man zaŋ o ti pua. Ka ŋuni? Ŋuna zaŋ ti o ti pua. A tɛha puuni, wato n tɛha ku tirimi ni mani zaŋ bia maa ti pua. Nyina zaŋ o tiri bɛ yɛn tɛha n-tiri ma. Kom ni dom ka nyɛ kubiɛlli ŋɔ, bɛ baŋ ni a tuuni n-nyɛ li. N ŋɔ yaa lahi chɛ a ko n-daa za nimaani ka niriba maa wum maa. Bia maa niriba anu di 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 ka di pala kɔrili ni. A ko n-daa yɛn niŋ o nira. Eh? M bɔri ni n bɔh a yaa, a ni kuri baŋ ni a baŋ ma mina ti kuri bi yuui n chaŋ yuun pishi ni anu, amaa di yuun pishi m-bala. A na nya ma ni kabisi? A yɛli ma. Ɛɛn, a zaŋ ti ti puuna. A zaŋ ti ti puuna. N na bi nya ni kabisi ka a ti pua. Yuli ma viɛlli, yuli ni ʒɛya ŋɔ ka yuli bia maa. N ŋɔya, ne. A yuli ma ka yuli bia maa. N ŋɔya, ka ti Kala ka chihiri mi. man kuri bi mi ni yɛn zaŋ so ti pua, m maya ka leei ŋɔ ka ti man ti Zaɣ pua. yi ku yi zaɣ bihi maa ni ka yi be. Zaɣ bihi maa, bɛ yɛn ni banim ni ka yi be, ni bani n-chani baanjira, bani n-niŋdi bɔnima. Zaɣ bihi maa ka ti mi yi kpina yi ŋɔ. Yi lala ninkura ŋɔ maa, yi bi ŋmɛri bibili chu o. Ti mi yi kpina pam. Ka n yɛltɔɣa yi naan yɛli yɛltɔɣ shɛli maa. N waya, a yɛn yimi ti niŋ lala bini maa ka kana, ka a tooni yɛli ma ni a niŋ ba shɛm. Bismillah. Albo shew. Na jaba. Na. A chaŋ bula la ja. Eh. Janna ma bula Jafaru. Eh. Wai amara ba ya kan nu salama hali yo yo wumda. Auzu. Aba. Jojo ba fula. Auzu billahi minash shaitani rajim. Oi, afa. Tuwa bia wala. Na bɔra. Na. Eh, a bɔra maa kan kana. Na. Na. Eh, alaafee ka be bɔla maa fa. Na. An kpɛrila a bi wum yɛltɔɣa tɔri bɔyi. Ka n niŋ sallama gba ka sallama bi to. Lirigu shɛli din liri ti yili ŋɔ maa di zuɣu ka m bɔra a kana ka ti zaŋ li sɔŋ domin nyɛ ŋun nira paɣa nya yuun gbaliŋ ka niŋ amiliya ti kuri bi yuun pishi ŋuna din paai. Afa ni bɔra maa, afa tiɛba bee a ni tooi deei n-daa zaŋ m paɣa yɛltɔɣa zaŋ sɔŋ ma ŋɔ mi la zaŋ kpa ti dɔɣim polo ka a daa tɔɣisi ma yɛltɔɣa. Afa di daa niŋya ka n zaŋ Munira kana a sani ka di nyɛla dɔɣim zuɣu. Yɛlimaŋli a daa kpe di puuni din tu kamaata ni a kpe di ni shɛm. Naam, maa yɛli ka n daa yɛl a ni a ti yɛn fala nyɛvuli. To afa. Bee ka di? Dina. Ti yɛn fala nyɛvuli bahi pɔi ka m ba Naawuni naan deei ti daaduwa. Afa, Naawuni yiko ni o ni nam puuni nyɛvuli maa n fali bahi. N ni fa nyɛvuli maa bahi maa ka m paɣ pɔti ka pɔta n pun kari bia maa. M pun kar o. Yɛn niŋ pakɔrili n-nyɛ o. N ni ʒiya maa. Afa. O maŋmaŋ alahaji maŋmaŋ. Eh, ŋuni zaŋ ŋuni daa zaŋ bia maa ti pua. Ai. Ŋuna o puli m-bala. Lahaji yɛltɔɣa wiya. Yɛltɔɣa maa kuli nyɛmi doya afa. Ŋuni ka a lee dii dihi tabili? O puli n-nyɛli. Ŋuni zaŋ bia maa ti pua. O puli m-bala. M ma yan ka leemu. Ayi o di nyɛ ninkuri ŋun saɣi puli niŋ. Wa alaikum salam. Di lahi ku biɛri maa m ma yan ka leemu. A bi zo puli ti pua. Eh? Eh? Ka mira ka mira ka daa shɛli ka a ti ʒiya ti na mini tɛha gba na mina na mini beni. A wumya? Yaa mira ka ti tɛha ni mina na mini beni. Eh? Amaa ni yɛra maa yɛn chɛbisami ka naan yi. A gbaaya ka chɛbisigu maa nyɛ bi bɔmi n-yi ka yi daŋa ka a lahi ʒi gato ŋɔ maa a wumya? Eh? N tooni ka n chɛbisi mi fine ka a ni ti relaxi. Ayo na tu ba dali ni to cho dali ni ku to che hali ka ti gbarila ti gbubi o bini a ku to cho dali. Ni yɛn yɛli shɛli nyɛla, ka puli maa wula ka daa bahi ni? Baba, n daa dɔɣi puli maa, bipuɣimbila n-daa nyɛ bia maa. N nya puli maa ni maa dɔɣila ka di kana ʒim. Afa. Alhaji Janga. I'm sorry. Afa. N suhu bi yiɣisimi. Ti pa shɛli o ni pun kari ti so yi ŋɔ zuma daba ata maa bia maa gba. Domin bia maa daa yɛli ma o daa bela paɣa kpeen so sani ka paɣa kpɛm maa ti yɛn kpi ka yɛl o ni ka o bidɔɣiri o nyɛ o ni o daa deeg o la ya sani. Afa. Zuŋɔ dibaayi m-bala ka bɛ gbaagi a shee bɔbu ya ka a kpa. Naawuni ni yihi o puuni tiŋa. Ai paati maa nyin zani ma ka ti lihi ti ti ku lihi n tooi nyɛ ka bihi ʒiindi kpɛŋ ŋɔ maa ka ti lihi ni polo maa gba wula kpɛŋ maa. Paɣa so ŋun dɔɣi n-nyɛ ma, mani n-ku bi dɔɣi a. Mani ŋɔ, man Munira ŋɔ, mani n-dɔɣi a. Tim suhuyubu, n daa bi mi mi. Tim suhuyubu. Nyama, a nya chinchini? N chinchini m-bala. N chinchini m-bala ni daa dɔɣi a. Chinchini ŋɔ maa ka n daa zaŋ pɔb a. N zaŋ a chaŋ ti ti n ya paɣa. Chɛli bɛ chɛli n taali, amaa yina mani n-dɔɣi a. Amaa yina mani n-dɔɣi a. Nya. Oi! N bia maa shiri bala. A nya a kpiŋɔ maa bi kpali maa. A ba tuma n-daa bala. N daa mali a pua guli so ni ni daa yɛn dɔɣi a maa, ka a ba ku tiligi maŋa fa kpali bɛ shɛba n-kpe di zuɣu m ba zaa nimaani lihi ma. Amaa nya mani dɔɣi M be Salima. Nadia! Nadia! Ma, uncle. Alhamdulillah. Nadia, ma, ma, Nadia. Ya ka ni ba Nadia. Nadia. Ka bɔra bula ka di na ka a kana ti chɛ ka gili la ya ŋɔ zaa bɔha shee je. Ma. Ya ka Nadia. Ka ba na pahi n suɣulo, pahi n suɣulo. Ya ka o yina. Bula. Nadia pahi n suɣulo maa. N piri ba chaɣ n na yɛli bia ŋɔ yɛltɔɣa yaɣa yina bula paɣa m bala. Aida maa. Yini zuɣu ti puu maa ŋaba. O o bɔro mi o piɛm o la. N bia n bala maa n dɔɣi o ma nyɛ. Kula o ma. O ba n bɔŋɔ. O ma mi nyɛ. Nyini Arabiya ti na ka so. Ka yaɣa bi yina ti nya a ba naa ma. Bɛ ti ti ma. O daa na bi mila ti ni be shɛli. Di zaa zuɣu suŋ m-bala. Nadia. Maa suɣili maa wuya. Baaya suŋ ka ti zaŋ o paai yiŋa. Nadia. Ti zaŋ o paai yiŋa. Di di zaŋ o paai yiŋa. To. Amaa pɔi ka o yɛn paai yiŋ maa Nadia chɛli n-taali maa wuya. N bia maa chɛ ka m baŋ ni o nyɛvili n-nya a. N bia maa chɛ ka m baŋ ni nyini n-nyɛ o. Di zuɣu zom Naawuni ni daa niŋ binshɛɣu kam bee ni daa yɛl a shɛli kam chɛli n-taali maa ŋɔ. Ka yi zaŋ li pahi sali maa zuɣu ka o leegi m bidibila ka a leegi m bipuɣimbila. M baɣa ka n daa nyɛ a niriba bee a bi nyɛ ba. Gashi din ŋuna ti ni n ni ʒi o. N biɛri, n biɛri, n biɛri, pahi n suhu ni. Ma o nyaanga bala chɛ a bi zaŋ doli paari gbini ti na. Amaa n yɛtɔɣa ka ti zaa paɣi o. Di nyɛla o bela o laamba maa sani ka ti yɛn chaŋ ti su amaa bi baŋ o ka di di zuɣu chaɣ ti zaŋ o. Ma ni yɛ shɛm maa ŋa mi yɛ shɛm chaɣ ti. Naa zaɣa ŋa mi yɛtɔɣa ŋɔ kani. Ti yɛn zaŋ o mi. Alhaji baaya suŋ ka ti zaŋ o yi dolila din kam beni ka ti ʒini tɔɣisira amaa ti yɛn zaŋ o ti yɛn bɛ Sama, a yɛtɔɣa maa beni. Chɛliya ka ti zaŋ o ti. Chaɣ bi ko do alaji. Baaya suŋ nyɛ ma. Kamara jima. O tani kana yi yiŋa. Alaji alaji ko ba ne ye sama. Ma ma du ma du. Ti niŋ lala. Ti niŋ lala. Jama na jama na. Ti niŋ lala. Duuma kpɛŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Yulimi wumpini, o ni diri wahala shɛm. Laamba kalinsi zuɣu, zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti ni yi shɛli na. M ba jɛnda, a Duuma ni puhi a tuun shɛli m-bala. Gbibu ka di kpɛma, nyin kul tummi Naawuni zuɣu. Nira ʒini di wahala ka di ti bahi yoli dunia ŋɔ. Nyin tummi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. A piila wumpini n-gbib o Naawuni zuɣu. Naawuni ni puhi a shɛli m-bala di wumdi binyɛri shɛm. Kul niŋmi din viɛla, a Duuma ni yo a samliya. N Duuma kpɛŋ.